basandi jo sara sara basandi jo kita bulan itu aturan nang kita dapat kangen. Keseniannya sangat banyaknya, ada simbaran tangjo tari piring, silek basara tojo tari galombang, dan ada puluh kesenian lainnya, macam-macam pulau ragamnya. Kalau pasatuannya sangat kuat, ada PKD, Tejo IKMB, awe sarumput Minang Sakato, ba itu bana kita jadi orang Minang. Wahai dun sanak di rantau urang, ijanlah lupa yo budaya Minang. Orang Minang banyak di perantauan, adonyo di Mapalosok kota, masakannya sangat tanamu, sukunya 7 macam pulau, ada peliang jo Caniago, Tanjung Jokoto. Ada pulau suku Jamba, suku Mandai, Josi Kumbang, orang Minang kuai jo adanya, ada basandi jo sara, sara basandi jo kita bulan, itu aturan nang kita dapat kangen. Keseniannya sangat banyaknya, ada simbaran tangjo tari piring, silek basara tojo tari galombang, dan ada puluh kesenian lainnya, macam-macam pulau ragamnya. Kalau pasatuannya sangat kuat, ada PKD, Tejo IKMB, awe sarumput Minang Sakato, ba itu bana kita jadi orang Minang. Wahai dun sanak di rantau urang, ijanlah lupa yo budaya